Tere kallid filmisõbrad ja tere kallid videosõbrad! Mina olen Lauri, samuti üks suur videofan, kes videofilmidega üles kasvanud 80-ndatel ja 90-ndate alguses sai vaadatud väga palju videofilme. Tõepoolest see oli aeg, kus videolaenutused olid väga popid kohad. See olid tohutud järjekorrad, oma lemmikfilmi sai pruukinudki saada sellepärast, et see oli tõenäoliselt väljas. Ja tõsi asi ongi see, et ega tegelikult ju sellel nõuka ajal ei jõudnud ju lääne maailm meile mitte mingil muul variandil kui läbi videofilmide, sest ega Terminaatorega Rambo filmid ju ometigi kinno jõudnud, nii et me saime just nimelt videolevist läbi nende videofilmide teada, mis asi on näiteks röster või mis asi on mikrolaine ahi ja nägime neid tohutuid, üüratuid Ameerika pilvelõhkujaid. Ja eks meie tõlkijad tegid ka siin ju suurepärast tööd Tartu videos, Hannes Willemson, Lauri Rõuk, Endel Valdas ja nad tõesti leiutasid uut eesti keelt sellepärast, et me ju ei teadnud, mis asi on jogurt, aga näiteks Hannes Willemson tõlkiski selle lihtsalt jogurt, samamoodi nagu ei teadnud ju, mis asi on kafe latte, Hannes tõlkis selle lihtsalt piimakohv. Ja olen rääkinud ka väga paljude filmi asjatundjatega Eestis, kes on selle mõtte meile pähe pannud, et tegelikult sellest ajast ei ole ju infot absoluutselt säilinud. Aga minul ja meie pundil on olemas vajalikud kontakti Tartu Video tõlkija, Tartu Video vaimne isa Rein Rosenberg. On olemas veel ka säilinud mõned hooned, näiteks Tartu Videokeskus, mis oli tegelikult ju Nõukogude Liidu esimene videokino. Ehk siis Taalia, mis asub Tartus, maja, mis on veel olemas. Veel on säilinud mõned kuigi lagunemas videoputkad ja see kõik annaks tegelikult ju kenasti mahutada filmilindile, nii et me pöördume nüüd teie poole, head sõbrad, et ka teie tuleksite meie pundile, entusiastide pundile appi ja teeksime ühes koos selle filmi ära. Meil on pisut tarvis abi, et me saaksime soetada endale vajaminevat tehnikat ja siis tuld, hakkame asjaga pihta.